makhluk purba yang pernah hidup di zaman dinosaurus masih hidup sampai sekarang. Dan uniknya, kamu hanya bisa menemukannya di satu tempat di dunia. Ya, Indonesia. Inilah Komodo, kadal raksasa yang bisa tumbuh sampai 3 meter panjangnya. Dengan gigitan berbisa, mereka hidup bebas di Pulau Komodo, Rinca, dan sekitarnya. Sebuah wilayah eksotis di Nusa Tenggara Timur yang kini menjadi taman nasional. Meski terlihat lamban, komodo bisa berlari hingga 20 km per jam dan berburu dengan taktik mematikan. Makhluk ini adalah sisa sejarah hidup, warisan zaman purba yang bertahan di alam Indonesia. Luar biasa kan? Di dunia yang terus berubah, komodo tetap menjadi penjaga zaman.